Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amin. Mon Créateur, le Seigneur, prenant du limon de la terre, m'a formé, il m'a donné une âme par son souffle vivifiant. De toutes choses visibles sur terre, il m'établit comme chef, et des anges, il m'a fait le concitoyen. Mais Satan, par l'entremise du serpent, perfidement m'a pris à l'hameçon, et de la gloire divine m'a séparé, me livrant sur terre à la mort. Mais toi, Seigneur compatissant, rappelle-moi vers toi. Hélas, je me suis dépouillé de l'habit divin, Seigneur, en transgressant ton commandement, sur le conseil de l'ennemi. Je me suis revêtu des feuilles du figuier et des tuniques de peau. J'ai mangé mon pain à la sueur de mon front, et par ma faute la terre fut condamnée à porter épines et chardons. Mais toi, Seigneur, né de la Vierge en ces derniers temps, rappelle-moi pour me faire entrer de nouveau dans le paradis. Aimable paradis, printanière beauté, habitacle divinement créé, joie et délices sans fin, gloire des justes, charme des prophètes et demeure des saints, par un murmure de tes feuilles, supplie le Créateur de l'univers de m'entr'ouvrir les portes que par ma faute j'ai fermées, et de me laisser cueillir à l'arbre de vie la joie que jadis je trouvais en toi. Adam, pour sa désobéissance, fut chassé du paradis, et de ses délices fut privé, car les paroles de la femme l'ont trompé, et nu, il était assis devant le jardin et pleurait. Aussi recevons tous avec zèle ce temps, jeûnons et obéissons aux évangéliques enseignements, afin d'être agréables au Christ et d'habiter de nouveau dans le paradis. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Adam s'assit devant le paradis et gémissait, pleurant sa nudité. Hélas, par une ruse, je fus séduite et dépouillée, et de la gloire je me suis éloignée. Hélas, moi qui étais nu en toute simplicité, je ne sais plus que faire maintenant. Ô paradis, jamais plus je ne goûterai ta joie, jamais plus je ne verrai le Seigneur, mon Dieu, mon Créateur, car je dois retourner à la terre dont je fus créé. Dieu compatissant, je te crie, après ma faute, aie pitié de moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. L'ancêtre de Dieu, le prophète David, parlant de toi et s'adressant à celui qui fit pour toi des merveilles, a chanté mélodieusement, à ta droite se tient la reine, car il fit de toi la mère qui nous donne la vie, le Christ notre Dieu qui a voulu virginalement s'incarner en toi, afin de restaurer sa propre image, corrompue par le péché, et de prendre sur ses épaules la brebis perdue retrouvée sur la montagne, pour la ramener vers le Père, et selon sa volonté la réunir aux puissances des cieux, pour sauver le monde, ô Mère de Dieu, en lui accordant en abondance la grande miséricorde. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le soleil cacha ses rayons, la lune et les étoiles en sang furent changées, les montagnes frémirent, les collines tremblèrent quand fut fermé le paradis. Adam sortit la tête entre les mains et disant, Dieu compatissant, après ma faute, aie pitié de moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Mystiquement nous te chantons, ô Mère de Dieu, toi qui es devenu le trône du grand roi, le tabernacle saint plus vaste que les cieux, le char des chérubins plus haute que les séraphins, la chambre nuptiale de la gloire de Dieu, de toi est sorti, incarné le Dieu de l'univers, intercède auprès de lui pour le salut de nos âmes. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Adam fut chassé du paradis à cause du fruit défendu. Assis devant les portes, il gémissait à grands cris, d'une voix plaintive et disait, Hélas, que m'est-il arrivé? Malheureux que je suis, j'ai transgressé le seul commandement du Seigneur, et me voilà privé de toutes sortes de biens, paradis si délectable qui pour moi fut planté, et qu'Ève fit fermer, supplie ton Créateur qui est aussi le mien, de me combler de tes fleurs. Et le Sauveur lui répondit, je ne veux pas détruire ma création, mais je veux qu'elle soit sauvée et marche vers la connaissance de la vérité, car je ne rejette pas celui qui vient à moi. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Mon Créateur et mon Libérateur, le Seigneur Jésus-Christ, Vierge pure, en sortant de ton sein, de tout mon être s'est revêtu pour délivrer Adam de l'antique malédiction. C'est pourquoi, Vierge Mère de Dieu, nous ne cessons de t'adresser l'angélique salutation. Souveraine, réjouis-toi qui nous protèges et nous défends pour que nos âmes soient sauvées.
Par les prières de ta très sainte Mère et de tous les saints, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.